Aujourd'hui, les beautés de la nature. Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Il a laissé la mémoire de ses prodigues. Psaume 111, versets 2 et 4. Dieu, qui a donné à l'Éden de nos premiers parents une incomparable beauté, a aussi créé pour notre bonheur les arbres majestueux, les fleurs ravissantes et tout ce qui est beau dans la nature. Où que nous regardions, nous découvrons des traces de la beauté primitive. Où que nous allions, nous entendons la voix de Dieu et nous contemplons l'œuvre divine. Les milliers de voix de la nature parlent à la louange de Dieu. Nous contemplons sa gloire sur la terre, dans le ciel et dans les airs, à travers des teintes incomparables qui contrastent vivement entre elles ou qui se fondent dans une suave harmonie. Les colliers d'Éternel nous racontent la puissance de Dieu. Les arbres balancent leurs rameaux verts à la clarté du soleil et s'élancent vers leur Créateur. Les fleurs qui émaillent la prairie de leurs éclats parlent de l'Éden comme dans un murmure et elles nous font soupirer après cette beauté immortelle. Le vert intense des pelouses qui tapissent la terre brune nous parle du soin que prend l'Éternel pour les plus humbles de ses créatures. Les profondeurs de la mer et les antres de la terre révèlent ces trésors. Celui qui a semé l'océan de perles et garni les rochers d'améthyste et de chrysolite aime profondément la beauté. Le soleil qui se lève à l'horizon représente le créateur de tout ce qui est la lumière et vie. Tout éclat et toute la splendeur qui rehausse la terre et illumine les cieux parlent de Dieu. En jouissant de tous ces dons, oublierons-nous celui qui les a offerts? Que ces dons nous amènent plutôt à contempler sa bonté et son amour, que tout ce qui est beau dans notre demeure terrestre nous rappelle la mer de verre, les prairies verdoyantes, les arbres agités par le vent, les sources vivifiantes, la cité radieuse et les chants des élus en robe blanche de notre demeure céleste. De cette patrie de beauté qu'aucun artiste ne peut peindre et qu'aucun langage humain ne peut décrire. Dieu vous bénisse. À demain.